Sisimiut TV-ata aallakaatitsineranut isiginnaarluarisi ullumi sisamanngornermi januaarip arfineq-pingajuani 2015. Tamassilu ukiortaami pilluaritsi. Sisimiut TV sisamanngornikkut unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqaninngaanniit aallakaatitsisalerpoq. Aallakaatitsinerlu minutsini 20-ni 25-ni sivisussuseqartarsinnaavoq ilaannikkulli sivikinnerusarsinnaassalluni. Siullermik nalunaarutigeqqaalaassavarput Sisimiut TV-anut ilaasortanut, tassa kanalinik TV-ni kanalini allani isiginnaartartunut. Tallimanngornermi januaarip qulingiluaani ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit ualikkut sisamat tungaanut kanalit kipisaqattaalaartarsinnaassapput. Tamatumunngalu pissutaavoq kanalinik tigoraaveqarfiup nassitsiviup aserfallatsaalineqarnera. Tamanna neriuppugut paasilluarneqarsinnaassasoq. Unnuk manna takutissavagut assigiinngitsut marluk. Marlunngormat kunngit pingasut ulluanni ualigaa Sisimiut timersortarfianni Qeqqata Kommunia Sisimiuni timersortartunik kajumissaasiillunilu nersornaasiivoq. Taannalu malinnaaffigissavarput. Taassuma kingorna aamma takutikkumaarparput kunngit pingasut ulluanni unnukkut Taseralimmi ingerlanneqartumi mitaartut unammisinneqarnerat. Tassa taakku naggataatigut takujumaarpagut. Siullermilli Sisimiuni timersortartut kajumissaaserneqarnerat nersornaaserneqarnerallu isiginnaarluarisi. Timersortartunik nersornaasiineq marlunngormat ualikkut Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarmat ujamerpassuit agguaanneqarput. 2014-imi ingerlanerani timersuutini assigiinngitsuni assammik arsarnermi, nerrivimmi arsaararnermi, isikkamik arsarnermi, sisoraatinik oqilaniunnerni sangusaarnernilu, taekwondomi, qajartornermi, snowboardernermi, volleyballernermi kiisalu suloqarnermi guldit 223 pissarsiarineqarsimapput, sølvit 139, bronzillu 175. Taamaalilluni ujammit katillugit 537 Sisimiormiut timersortartuinit pissarsiarineqarsimapput. Qasujaallutik aammalu ilungersornermikkut angusaqarfigisimavaat annertuumik. SAK-p niviarsiarartai U10 assammik arsarluni meeqqat nunatsinni pissartanngorniunneranni Maniitsumi ingerlanneqartumi pissartanngorsimapput. Aamma SAK-p nukappiarartai U10 assammik arsarluni meeqqat nunatsinni pissartanngorniunneranni Maniitsumi ingerlanneqartumi normu tre-nngorsimapput. SAK-p niviarsiartai U16 assammik arsarluni meeqqat nunatsinni pissartanngorniunneranni Ilulissani ingerlanneqartumi pissartanngorsimapput. Aamma SAK-p nukappiartai U16-it assammik arsarluni meeqqat nunatsinni pissartanngorniunneranni Ilulissani ingerlanneqartumi normu tre-nngorsimapput. SAK-p nukappiartai niviarsiartailu U18-it assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunneranni Sisimiuni ingerlanneqartumi tamarmik pissartanngorsimapput. SAK-p nukappiartai U18 illup iluani isikkamik arsaannermi futsalimik taaneqartartumi nunatsinni pissartanngorniunnermi pissartanngorsimapput. SAK-p arnartai inersimasut assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi Nuummi ingerlanneqartumi normu tre-nngorsimapput. SAK-p nukappiarartai U12-it isikkamik arsaalluni meeqqat nunatsinni pissartanngorniunneranni Maniitsumi ingerlanneqartumi pissartanngorsimapput. S-68-ip nukappiarartai U14-it isikkamik arsaalluni meeqqat nunatsinni pissartanngorniunneranni Sisimiuni ingerlanneqartumi normu to-nngorsimapput. S-68-ip arnartai inersimasut assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi Sisimiuni ingerlanneqartumi normu tre-nngorsimapput. Kiisalu volleyballerluni nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani Sisimiuni ingerlanneqartumi Sisimiormiut klubbianni Arctic Volleyballimeersut normu tre-nngorsimapput. Pisarnertut aamma immikkut nersortarialinnik toqqaasoqarpoq, tassa piukkunnaatilik, ataqqinaat, sungiusaallammak kiisalu timersullammak. Piukkunnaatilittut toqqarneqarpoq snowboardertartoq Thijs Lennart Kjærsgaard, tassungalu uku oqaasertaliunneqarput. Inuk pineqartoq ukiukitsunnguugaluarluni siunissami Kalaallit Nunaanni piukkunnaatillit ilagilereerpaat. Pineqartoq inuusuttoqatiminut maligassiuilluartuuvoq, timersuutinullu aallussilluartuulluni qularneranilu siunissami illoqarfimmut timersoqatigiiffimmullu isumalluarnartuulluni. Siunissami piukkunnaatilittut toqqarneqartoq timersuutinut pimoorussisuuvoq unammisaqattaarnerni illoqarfiup iluani peqataagaangami angajullernut peqataagaluarluni angusarissaarluartarluni. Kalaallit Nunaannilu unammersuarnerni ukiuni kingullerni pissartaasarpoq naak allanik pikkorissuni unammillerneqartaraluarluni. Piukkunnarneranut atatillugu nunami allami unammersuarnermi peqataasimavoq Danmarksmesterskabimi, tassanilu peqataagami tupaallatsitsilluni angajullernut unammigaluarluni pissartanngorluni. Ataqqinaammik nersornaasarneqarpoq isaasalerlugu sisorartartut aataavat Karl Ingemann, tassungalu uku oqaasertaliunneqarput. Inuk pineqartoq timersornermi peqataajuarpoq, timersoqatigiiffimmilu malunnaataajuartoq qiimasoq, timersoqatigiiffimmilu suleqataajuarnermilu sunniuteqarsimaqisoq ukiorpassuarni. Inuk pineqartoq ukiut 60 angusimagaluarlugit suli timersortuuvoq, Kalaallit Nunaanni unammersuartoqaraangat peqataasarpoq. Ataqqinaammik nersornaat. Takusinnaavarsi SSP Alpine. Karl Ingemann, en, to, tre. Sungiusaallammik toqqaanermi inuit marluk toqqarneqartut tassaapput Qulutak Møller aamma Lasse Goliathsen SSP Alpinimeersut, taakkununngalu uku oqaasertaliunneqarput. Sungiusaallammat pineqartut ukiuni arlaqalersuni tunniusimallutik pimoorussillutik sungiusakkaminnik aallussilluartuupput. Pineqartut ukiuni arlaqalersuni angusarissaartitsisarput sungiusakkaminnut. Pineqartut sungiusaanerni suleqatigilluartuupput, aappaannaa qinissallugu tulluartinneqanngilaq, tamarmik piumassutsiminnik tunniusimalluartuullutik sungiusaasarmata piffissami annertuumi illup iluani silamilu. Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi kattuffimmiit immikkut maluginiarneqarpoq timersoqatigiiffik. Meerartaminnut isumaginnilluartutut immikkut nersorneqarpoq timersoqatigiiffik ingerlataat. Tassani sungiusaasut nakkutiginnilluarnermikkut angusarissaartitsinermikkut maligassiuinermikkullu maluginiarneqarput peqatigiiffimmullu siunissami isumannarluartuullutik. Kiisalu 2014-imi timersullammat toqqarneqarpoq SAK-mi assammik arsartartoq Anja L. Heilmann, tassungalu uku oqaasertaliunneqarput. Ukioq 2014 timersullammat toqqarneqartoq suli inuusuttunnguugaluarluni angusaqarluartitsisalereerpoq. Arlaleriarluni nunatsinni pissartanngortareerpoq, sungiusarneri tamarluinnaasa sungiusariartarpoq. Pineqartoq maligassiuisuuvoq, inuusuttorpassuit taama ukioqaleraangamik ussernartunut saaqqajaasarput. Pineqartorli tamakkuninnga pingaartitsisuunngilaq, sungiusarnissani tamatigut salliutittarmagu. Pineqartoq ilaminut inuusuttoqatiminullu assut kaammattuilluartuuvoq, sungiusarluartarsimanissaq ajugaarusussuseqarneq tunniutiinnannginnissarlu angorusuttuarlugit. Ilaminit nuannarineqartuuvoq, ataqqineqartoq nuannaartorineqartorlu, tamatigullu timersortartorpalaartumik piumassuseqartartoq. Inuk pineqartoq nunanut allanut unammisartussatut piukkunneqalereerpoq sungiusaqataasalereerlunilu. Inuk pineqartoq U16-ini U18-inilu taaneqartartuni pissartanngortitseqataavoq assut sunniuteqarnermigut. Sisimiuni timersortartut kajumissaaserneqartut nersornaaserneqartullu tamaasa pilluaqquagut. Kunngit pingasut unnukkuanni, tassa marlunngormat unnukkut, Taseralimmi ingerlanneqartumi mitaarfimmi unnukkut, tassa mitaartut Taseralimmi unammisinneqarput. Taannalu maanna takusaqarfigissavarput annertunerusumik oqaasertalinngikkaluarlugu, aliikkutassaammatalu isiginnaarluarisi. Ukiortaami tamassi pilluaritsi. Ullumi ulloq 6. januar, nakorsiarfik, mitaarfik. Taamaattumik inequnarnerpaarpaarpaajussaaq mitaartunermit. Ukioq manna naluakka qanoq mitaartut amerlatiginersut. Taamaattumik siullermik mitaartut takusinnaanngilasingi. Imaattassapput. Mitaartut qitittarmata. Taamaaliussapput. Taava uku dommerit. Assa pinnik. Nummer 1. Qanoq ateqarpit immaqa? Heidi. Min konkurrent. Valerius. Pikkitta. Taamaattumik pinniinnerpaat mitaartut takuniassagatsigit. Piareerpisi? Una utaqqilaariarlugu qititsitsisoq. Nakorsassaqqippunga. Dansimik piareerpit? Oh, yeah. Tassa piareersimavugut dansimik. Taava tikilluarusiuk mitaartoq nummer 1. Mitaartoq nummer 1 tikilluarusiuk. Kitissuarallaat. Avalaarpakkit. Mitaartoq nummer 2 qitippoq. Taanna tusialaarunarpoq nakorsalaagassaasoq. Mitaartoq nummer 3. Tassa nakorsaqqajaaraat. Mitaartoq nummer 5, ersatappaat. Qanormita pointeqassava? Taanna immaqa utoqqanngorpoq. Mitaartoq nummer 6. Pattapaat. Uppatigippaat. Mitaartoq nummer 8. Qanormita pointilerniarpat? Immaqa nunatimaani qisittarsimavoq. Mitaartoq nummer 10. Mitaartoq nummer 11. Allaaniippoq Japanimiu. One thing I ask you, let me be the one you wear that ass to. Both from Malibu. Mitaartoq nummer 12. Yeah, yeah, big machine, man. So, hit me up when you pass through. I give you something big enough to tell your ass to. Swag, nigga, when you drag casual. That's all I'm saying there. Can I, honey, you're not there when I come across, I let you have me back. Nothing like your leg. I used to grab your hair like someone. Damn, watch you. Can't wait for you to salute what you did. Not many women here if you did, but I'm a nice guy, but don't get it if you did. Mitaartoq nummer 13. Qanormigooq? No more pretending, baby, 'cause now you're winning, baby. Here's our beginning, baby. I always wanted. Mitaartoq nummer 14, piumajunnaarsimagunarami. Sialleruna. Mitaartoq nummer 16. Aamma nassanaartusu ernisussiugas. Mitaartoq nummer 17. Qanormita? Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the Mitaartoq nummer 18. Beginning. Ungasamanngit. Come too far to give up who we are. So let's raise the bar and we'll go to the stars. Mitaartoq nummer 19, qanormita nummer 10, 9, 6. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're Tassalu marlunngormat unnukkut kunngit pingasut ulluat unnukkuani Taseralimmi ingerlanneqartumi mitaartut unammisinneqarnerat taamaalillugu takusaqarfigilaarparput. Aallakaatitsinerput naanialissavarput. Naggasiutigalugu takussavagut naneruuterpassuit iliveqarfimmi marlunngormat ualikkuminngaanniit unnuup tungaanut ikumatinneqartut. Taamatut ikumatitsisarneq ukiuni 31-nngortuni maannakkut tassa ingerlanneqarpoq. Carolus Johansen ukiut tamaasa taakkuninnga tassa ikkussuisartuuvoq, naneruutillu Centrum Kioskiminngaanniit tassa tunniunneqartarsimapput. Ingelise aamma Thorvald Dahlikkut Centrum Kioski ingerlakkallarmassulli, pigigallarmassulli taakkua ikkussorneqartalersimapput. Tassa Carolus Johansen oqaluttuatsiarpoq Sisimiut TV-anut nammineq taamanikkulli ukiut 31 matuma siornali ikkussuisarsimalluni. Ukiuni amerlanerpaani ukiutoqqami ikkussorneqartarsimapput, ukiunili kingullerni tallimani arfinilinni kunngit pingasut ulluanni ikumatitsisoqartalersimalluni. Taamaalilluta taakku naggasiutigalugit aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV-ata sisamanngornikkut aallakaatittagaraligaa aamma aallakaateqqinneqartassaaq tallimanngornikkut ullaatungaani qulinut aammalu ataasinngornikkut ullaatungaani qulinut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.